Паянхи кун пирӗн республикӑра тивӗҫлӗ канури 360 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 123 пинӗ Шупашкарта кун кунланать. Кулленхи пурнӑҫра ырлӑхпа илем кӳресси пирӗн тивӗҫ. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗпе Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗн регион уйрӑмӗн ертӳҫипе Валерий Сапожников ӗҫлӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшасси тӗп тӗллевсенчен пӗри, терӗ Михаил Игнатьев. Паянхи куна пирӗн республикӑра 45 пин ытла ҫын ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫакӑ чылай пенсионер пурнӑҫне лайӑхлатма майсем туса парать. Уйӑхсерен тивӗҫлӗ канури 220 пин ҫын хушма пин ытла тенкӗ илсе тӑрать, саккунпа палӑртнӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курать. Ҫулсене пӑхмасӑр аслӑ ӑрури ҫынсем общество мероприятисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Компьютер технологине алла илес тӗлӗшпе ирттерекен олимпиадӑсене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, компьютер курсӗсене пуҫласа пирӗн республикӑра 2007-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Унтан ку пуҫарӑва ытти регионсем те ырласа йышӑнчӗҫ, пӗлтерет Валерий Сапожников.